erano E' un po Che esplorzo Oh ragà, Gennaro Oh ragà si è fatto male I testi della morta buco Basta entrare, entrare, basta, basta Ragazzi, dove siete? Vengo da voi No, sono esploso, no Non volevo, scappa Cioè, raga, posso dire, ma se l'elicottero hai fatto male Cioè, fai schiocchi le dita, esplodono Ma guardate un po' Ma ha sparato? L'ho ucciso Succa Succa Oh, è qui, è qui, è qui, è qui Cazzotti, dietro le orecchie Oh, sì, sì No, no, no Vai, Gabriele, vai, vai Vai, no Erduce, tocca a te No Era una rimuntata fazzesca, no Spagnolo di me Spagnolo di me Guarda, mi sono rialzato, l'ho preso a botte, l'ho mazzato a botte, no Erduce, hai vinto? No, come l'ha Sono tutti i giocatori molto bravi Ecco Aspetta, stoppa un attimo Stoppa un attimo Sono qui Aspetta Assassin's Creed è diventato questo gioco Guarda come li assassino No, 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 non faremo Ah, ah Mi sono diretti Senta E' pieno di gente Oh, cazzo L'ho tarrato No, mi sono bloccato Dove sei? Ci sono Vai, scappa Scappa, scappa Ciao No, c'è L'ho ucciso L'ho messo in pieno Oh, oh Prende l'iground Prende l'iground Prende l'iground L'ho prende l'iground Vieni, vieni, vieni Finisco Così rinasco Scappa, scappa, scappa E sono morto No E invece Ma questa volta non morirò Fai attention Mancano dieci secoli Eh, ricordo Sono morto Oh, oh, oh Non c'è me Non c'è me Non so dove andare C'è gente Maria Dove sei, dove sei Qui, qui, qui Che? Buona scena E' fichissima Vai, vai, vai Guida tu Oh, oh C'è gente Ah no, scherzavo Maria Oh, oh No, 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 no No, no, no E' fuori safe E' fuori safe No, no, no Siamo in 19, zi Doveva nasconderci No Siamo morti No Di fare scala Perché No Ok, ok Ok, ok Oh, la bomba Una bomba C'hanno tirato Oh Vediamo qua Vediamo No, no, davanti Davanti Oh, c'è qui Oh, è saltato giù No, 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 no Che fai? No, perché sei sceso Perché sei sceso No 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 Puoi vincere Non puoi Oh, oh No Vabbè, è una giusta fine Abbiamo iniziato con la macchina Abbiamo finito con la macchina Ma è del mestiere Bravo, bravo Stanno lo fai Stranno Mamma mia No, non stai attento No Mamma mia Ehi, qua c'è più gente No Sto ritornando Ho fatto due chieste A saperlo Ma vedi il colo di tutto Oh, mio Dio Oh, oh No Ma no È la cosa più epica È successo È la cosa più epica Del mondo No, c'è gente Scappa, c'è gente Ho provato Ci ho provato Guardami No È da fare È da fare È da fare È da fare No È da fare È da fare Oh Sulla macchina Sium Non hai preso Guarda Non hai preso No, non è entrato nessuno Siamo solo noi due Siamo noi due contro tre Adesso Non ho mai puntato su vittoria Perché noi giochiamo for fun Sì, ma immaginate se vittiamo C'è, non c'è È entrato Mohamed Cosa? No È entrato Mohamed Che è entrato? Mohamed Oh, no Mohamed Ma qua c'è un elicottero È parcheggiato insieme alla macchina No, sta guidando lui No, no Oh, oh Ti ho paura Sì, è entrato la sua tentazione Ma che più c'è? Ma questo qui non sa giocare Ok, ti saldo e saldo Saltiamo e ce ne andiamo Comunque in un modo o nell'altro L'ha fatto esplodere Quell'elicottero Sì, è entrato la sua tentazione